Sabuya. Moto Bangla bo sanai. আপনি এই ঘটনাকে কেন্দ্র করে আপনি কি বলতে চান, স্যার? এই ঘটনা সম্পূর্ণ যারা ব্যবসায়ী, ক্ষুদ্র ব্যবসায়ীরা নোংরা রাজনীতির শিকার হয়েছে। কোনো একটা সুনির্দিষ্ট দলের দুষ্কৃতিকারীরা, যদিও ক্ষুদ্র ব্যবসায়ীরা নির্দিষ্ট কোনো ব্যক্তির নাম বলতে পারবে না, কিন্তু এলাকাবাসীর সর্বস্তরের মতামত, আমারও ব্যক্তিগত মতামত, সম্পূর্ণভাবে নোংরা রাজনীতির শিকার এবং ষড়যন্ত্রের শিকার। আমরা চাইব অবিলম্বে যে দলেরই হোক, যারা দোকানদার, ক্ষুদ্র ব্যবসায়ী, একটা নির্দিষ্ট দলকে সমর্থন করে এবং এই বাজারের যে নমুনা, এই শেডে যারা যারা রয়েছে, বুধু দেববর্মা, তারপরে সুবোধ দেববর্মা, তারপরে সুবিচন্দ্র দেববর্মা এবং উপরে নিশি কুমার দেববর্মা, আমি সবাইকে চিনি। তারা নির্দিষ্ট একটা দলের সমর্থক, একটা দলের নেতাকর্মী বাছাই করে। এটাই প্রমাণ, সুনির্দিষ্ট ব্যক্তির উপর, সুনির্দিষ্ট একটা দলের সমর্থকের উপর এটা করা হয়েছে। এই ঘটনাকে আমরা তীব্রভাবে নিন্দা জানাচ্ছি। অবিলম্বে দোষীদের গ্রেপ্তারের জন্য আমরা চেষ্টা করব। পুলিশ প্রশাসনকে, এসডিপিও সাহেবকে আমি কথা বলেছি, এসডিএম জিরানিয়া, ওনার সঙ্গে কথা বলেছি। আমরা চাইব জেলা পরিষদ প্রশাসন থেকে যতটুকু সম্ভব তার ক্ষুদ্র আর্থিক ক্ষমতা, তার ক্ষুদ্র সাংবিধানিক ক্ষমতার মধ্য দিয়ে তাদেরকে সহযোগিতা করব। এবং আমি ব্যক্তিগতভাবে রাজ্য সরকারের কাছে যে বিশেষ করে পাঁচজন যে ক্ষুদ্র ব্যবসায়ী, তাদের সম্পূর্ণভাবে ক্ষতিপূরণের ব্যবস্থা করব। আমি চাইব এলাকায় এবং রাজ্যে এবং দেশে রাজনীতি থাকবেই, পক্ষ বিপক্ষ থাকবেই, সেটা লড়াই হবে ময়দানে। কিন্তু ব্যক্তিগতভাবে কোনো একজন ব্যক্তিকে এভাবে তার সম্পূর্ণ ব্যবসাকে ধ্বংস করে মাঠে বসিয়ে দেওয়া, রাস্তায় বসিয়ে দেওয়া, এটা রাজনীতি নয়। আমি ব্যক্তিগতভাবে এই এলাকার ছেলে, সবাই আমাকে চেনে, বয়স্ক থেকে শুরু করে মধ্যবয়স, মহিলা, ছাত্র, যুবক এবং আজকালকার যে ইউথ, যুবক, সবাই জানে আমি অহিংস রাজনীতি করি। সারা জীবন থেকে অহিংস আমার নীতি, মানুষকে ভালোবাসা, মানুষকে সেবা করা। আমি তবু এলাকাবাসীকে অনুরোধ করব এবং আমাদের যে তিপ্রা মথা এবং আইএনপিটি কর্মী সমর্থকদের সংযত থেকে এবং ধৈর্যশীল হয়ে কোনো ধরনের আইন শৃঙ্খলা যাহাতে নিজের হাতে না নেয়, তার জন্য আমি আহ্বান রাখবো, শান্তি রক্ষা করুন, আমরা এর ব্যবস্থা নিচ্ছি। Obo to nukha rajniti ni boli wngkha, basi basiwi, bishesh khai o sakani dukano sudu Nishi Kumar ni mobile, computer, Bishu Kumar ni mobile, computer, mobile packet, mobile ni somosto kichu prai lakh lakh, ebong oro Budhu Debbarma ni bo, Subodh Debbarma, tai chini Subi Chandra Debbarma, bongni bo jothesto wngwi tongmani grocery, abo khe varieties dukan. Obo aro Tipra Motha ebong INPT neta kormi somorthok rokni dukan basi basi je sokmani. Abo sabo khaikha, elakabasi jotono romano. O dolni bumung sana nangliya. Bo dolni kormirok obo khaikha sana nangliya. Tobe chwng bektigotobabe nijini yago ain tisai naiya. SDPO Jirania, OC Jirania, OC Rani Bazar, SDM Jirania bai chwng jogajog khai tongo. Abo dukhojonok ghotona. Dusirokno dakti dakti chinnito khlaiwi romnani wngthung ebong bongni sompurno je khotipuron dakti dakti bebosta khaina wngthung. Chwng ADC administration, ADC proshasonni theke ja manmani, ADC ni bwswk khomota, ADC ni bwswk rang tong jotono sio, obo chwngbo bebosta khainai. Ang chobani kobongmung narwknai, mo amchaio Tipra Motha tai tabukbo INPT ni je somorthok neta kormi tongnairokno kwchang boyar narwgwi, shanti narwgwi, nijini yago ain tisai naiwi, police ni sahajje ebong proshasonni ni sahajjo bai chwng dusirokno romnai, jahate bwskango amtwi kuno dhoroner ghotona wngya twi obo elakabasi dayitto mananai ebong borokno kwrak sasti rwnani bagwi chwng sorkarni thani ADC proshashan to police proshashan chini yago ya. Ain shrinkhola rajyo sorkarni yago, police proshashan ain rajyo sorkarni yago, chwng obo bwdwi case khainai bongni khotipuron rok ebong elakao shanti narwknani. Asana hambai, jahate chini bororok nijini yago ain shrinkhola tisi naiwi ang norokno chobani kobongmung narwknai. Hambai, obo khub kha khamani kok. Abono bahai khe selengnai, bini kunu bukhugo basa kwrwi. Amtwi hai rajniti, amtwi hai culture wngnani uchit ya. Chwng chini borokni bisingo chwng bai chwng amtwi khaimani uchit ya. Rajniti ni lorai moidan tongo, rajniti ni lorai jaga tongo, niti o lorai khaidi, adorsho o lorai khaidi, kintu ebabe bektigoto babe khaimani chaya. Ang teibo swbai sana muchungo, sal kisa swkang oro kunu kaisa ancholik rajniti dolni bongni 24 ghonta ADC elaka bondni dino borok khub somboboto nijini proyojone ghonta kaisa ba 2 ghonta dokan pat khulukna, oboni ekta jer. Kintu agami dino jahate amtwi wngya tei chwng jotono kwrak khe ma tonglainai. Aswkno hambai, boyar kwchang narwgwi tongdi. Hambai. Acha, ang chwng o je bubagra o kok salai. Hadi o Biswa Kumar o hadi. Ringore. Ringore.